Jóhann, flottu sigur. Hver er svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan sigur? Bara ánægður, glaður og hérna gaman að útlæggefnum sér byrjuð og já, þannig að ég hefði hérna sko. Ok. Það hérna, þetta er náttúrulega bara rétt að byrja. Algjörlega. Stelpurnar kom aðeins sem tilbaka, inn í leikinn og út aftur og eitthvað sem að útskýra það? Bara körfubolti. Það er hérna áhlaup á báða bóa og já, mjög ánægður komið stelpurnar að byrja við leikinn. Mikið kraftur, fór alltaf mikil orka í það, þannig að það voru svona smá þreyttar á tímabilið að koma þér. Það tókst liðið þeir að við góðir í körfu og ef við gefið þeim smá svigrúm til anda þá refsa þær. Og hérna, við fundum það út í þessu leik, the hard way. Þannig að, já, bara körfubolti, áhlaup á báða bóa. Frábært. Einhver svona, einhver einstakur leikmaður sem að svona skeina af hjá þér? Bara ótrúlega ánægð með klísu í svar, sko, ótrúlega ánægð með liðsframlagið. Bæði Ingibjörg og Hrund alltaf alveg frábærar einn dag, hann það leiði tóttir í liðinu og með mestu reistunni í þessu. Varnarframlagið Öndru frábært, Elsa, Angela kom vel á bekknum, Natalía flott, já, það voru bara allir sætis, allir sem tóku þannig þegar. Allir sem að settu eitthvað í búki. Algjörlega sammála. Þið spiluðu Kana laus í dag, hvað er að frétta á henni, er hún? Hún er mætti næsta leik. Hún er mætti næsta leik, ok. Hún er ekkert meitt eða neitt svoleiðis? Engin meitt slið þar. Það er bara áfram gagg. Yes sir. Takk.